Obat batuk madu plus gamat adalah obat batuk herbal yang terbuat dari madu plus gamat dan bahan-bahan alami herbal lainnya yang berkhasiat meredakan batuk, menghangatkan, melegakan tenggorokan, mengencerkan dahak, masuk angin, serta mengembalikan imunitas tubuh, menjadikan tubuh Anda lebih fit. Madu yang mengandung omega 3, 6, dan 9 dicampur dengan ekstrak mint, jahe, jeruk nipis, kencur, ditambah lagi dengan gamat atau teripang yang telah diteliti oleh para ilmuwan di dunia yang mengandung lebih dari 50 protein, lemak, gula, kalsium fosfat, zat besi, zinc, kromium. Info pemesanan hubungi 0813 8660 3100 atau di PIN BB 54B 3217C. Nabawi Herbal 021 8363 2823 087 870 764 900 dan 0858 107 91 970.